kɔn wut mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ. Wut mi gɔaa duundɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ciɛ lan. Ciɛ gɔaa lan. Banɛ wä ruac kɛ kui̱dɛ run. Diɛw jɛ ni te ji̱ gɔaa lɛ bä te dɔ̱ŋ tekɛ kɛɛl kɛ kɔn. Dɔ̱ŋ kɛn duɔth kɔn kɛn kɛ ŋa̱c ni jɛ. Cikɛ bän wanɛ mɛ kɛn diaal kɛ ti kɔn wä pal. Ɛ jɛn bɔk ni. A tɛkɛ kuanɛ wä kɛ ruacni gua̱ndan. Pal ni. Ɛ jɛn kuäär mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kuoth in ci pua̱a̱r kɛnɛ piny cak. Gua̱n cuŋni Kuoth in gɔaa. Kuoth in riɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Cakɛ ben nhiam du kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱ra. Gua̱di̱ndä ɛ jɛn ɛn gua̱n dueeri mi nhiam gua̱di̱ndä. Cɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee ruac nhiam nɛɛni ku ti rial kɛ rɔɔdiɛn gua̱a̱ra. Tɛn kɛ jɛn cieŋ walɛ ni gua̱di̱ndä. Moc kɛ kɔ gua̱a̱r rɛy lo̱cni kɔ. Jaŋni kɔ kä pi̱i̱th rɛy du gua̱a̱ra. Thiec nɛy ti ni kɛ diaal kɛ ciöt Jesus Christ Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö te kɔn kɛ program mi ca rialikä ɛ luaakdan. Kanɛ kulɛ go̱o̱r ɣöö bä wä kɛ jɛ. Ɣöö lɔcdɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl kɛ ka̱n in kɔn rɛy Kua̱ran ni Yecu Kritho. Go̱o̱ri jɛn ɣöö bä nyuak yɛ kɛɛl. Ciɛn bi nyuak kɛ cäŋ kɛl, ciɛn bi nyuak kɛ divine service bä gua̱a̱th mi tɔt. Lakin bä gua̱a̱th rialikä kɛ ɣöö bä ben kä yɛ nɛy te nhɔk ɛ tɔ̱ni bi nɛy ɛ ben nyuak kɛɛl. You know, ɛn tëëkɛ gua̱a̱th kɔn la kɔn ɛ tekɛ ŋa̱ŋ nɔm kɛ ni̱n ti̱ni lɔ̱ŋ. Cɛ nɛy jakä dual ɛlɔ̱ŋ kɔn duɔ̱ɔ̱r luaak Kuɔth. You know, cɛ nɛy jakä dual ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɔn duɔ̱ɔ̱r luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ mani mi dɔ̱ŋ tëëkɛ gɛr thɔrbiɛl mi te nyuur ɛ piny. Kä ci ram mi dɔ̱diɛn mi ci ŋäc, mi ŋäc gɛr kiɛ kui̱c gɛr bä thurbil gɛr. Mi thurbil gɛr. Ŋäc gɛr kiɛ la̱t wun ɛmɔ. Kuɛ jɛ kiɛ ŋa̱c jɛ bä gɛr thurbil ban wä. Wä. Cɛ na dual. Cɛ kɔn ci nɛy dual kɛ ni nam. Thiec nɛy kuɛɛra wä bɛ nɛy pälikä. Mi ɛ kui̱ dueeri kɔ. Kuoth bɛ nɛy pälikä bɛ luaakdɛ luɔ̱ny piny. Kɔn ruac ala ji̱ gɔal Kuɔth. Ci kɔn bi ruac ala ji̱ gɔal. Ɛnɔnɔ. Ɛn mi go̱o̱r ɣöö dee lar ɛ puc. Ɛ puc. Cäŋ nɛmɛ cä jääny rɛy duël Kuɔth. Ala mi ŋi̱i̱c. Lɔc. Kä go̱o̱r ɣöö bä nyuak ɛ ji̱ gɔal Kuɔth. Walɛ diaal te wath. Ɛnɔnɔ kä ŋi̱i̱cdan Seventh Day Adventist Church. Te kɔn kɛ doctrine duŋ kään kä. Mi ruac kɛ kui̱ kään. Jɔɔcɛ, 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 cierɛ ni kɛ cäm. Duundɛ ɣöö ci kɔn a dɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ rik ti nyin ŋuan te rɛydɛ. Ca gɔ̱r kɛ thuk nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ka̱n gɔ̱r kɛ thuɔ̱ɔ̱dan. Dɔ̱ŋ jɛ nɔŋ ŋa̱ŋ nɔm duŋ mi kuɛn kɔn. Thilɛ ŋa̱ŋ nɔm mi dee nyɔk mi ŋa̱k. Thilɛ ŋa̱ŋ nɔm mi dee ŋa̱k. Cɛ ŋi̱i̱c da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ naŋ. Ŋi̱i̱c nhiamdiɛn cɔalɛ great controversy. Ŋi̱i̱c rɛwdɛ ɛ tëk Jesus kɛnɛ lia̱a̱dɛ kɛ jiec li̱th. Ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca gɔ̱r ɛ experience of salvation. Ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn ca gɔ̱r ɛ piɛth rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho. Ŋi̱i̱c tɔ̱rɔ̱ni. Go̱o̱rɛ jɛ ŋuɔ̱t ɛ kɔn kɛ nyuak kɛ. Ɛ walɛ nɛmɛ ni bä ruac kɛ gua̱a̱th kä ɣöö kuɛ la divine service. Kɛ ŋi̱i̱c. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö divine service. Ciɛn bi jakä mi bäär mi luac luac mi bi kɔn ŋɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Ɛn bä ruac ɛ walɛ. Kɛ tëk Yecu Kritho. Kɛnɛ lia̱a̱dɛ. Kɛ jiec. Ɛŋu ci lil kɔn ɔ? Ɛŋu ci Kritho lil kɔn? Ala ta̱a̱ ran ɛ gua̱a̱ in thilɛ Kritho. Ci Puɔl a lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän ciɛn lät kä ciɛn kɛ ŋäc. Ɛnɔnɔ ɣän ciɛn kɛ ŋäc. Kɛ ɣöö ɣän lat ni mi jiääk in cä go̱r. La go̱o̱rä jɛ kɛ wä jiääk in jiɛn go̱o̱r. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Ciɛn go̱o̱r ɣöö kɛ ɣöö ciɛ jɛn, ciɛ jɛn, ciɛn ka̱n jɛn ɛ ɣöö jɛn bi ruac kä ciöök ɛmɔni. Bi yɛn ɛ wä jɔk kä Rom cio̱k ɛ 7. Dee yɛn ɛ wä kuɛn kɛɛliw. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th in cɛ bɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ cio̱k ɛ 12. A bä ni kä guutdɛ. Gua̱a̱th cɛ ruac thi̱n cɛ wä nɛnɛ. Cɛ wä nɛnɛ, cɛ yal. La wä ram mi ciɛ mi gäi. Cɛ wä kua jal luaac mi di̱i̱t mi te di te dhɛɛl. Aŋa mi bi ɛ luäk kä puɔ̱ny ɛ luäk. Ala wä cɛ rɔɔdɛ jek ɛ ɣöö di̱i̱t. Nɛmɛ mi cɛ bi luäk. Aŋa bi ɛ luäk kä puɔ̱ny ɛ li̱w. Ɛnɔ. Duundɛ ni ɣöö kɛnɛ cu päl ɛnɔ. Duŋ cɛ cu päl ɛnɔ dee kɔn te di. Dee kɔn te riɛk thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ jek ɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ mi bɛ lua̱ŋ. Lakin kɛnɛ cu päl ɛnɔ. Cɛ wee bi kä bɛth jɛn 25. Bible student. 25 kä jɛn cio̱k ɛ 7 bɛth jɛn 25 wee di. Cɛ luaac jakä Kuoth kä ŋu? Kɛ Yecu Kritho. Kɛnɛ cu päl ɛnɔ, kɛnɛ nɛ. Cɛ rɔ jek ɛ ɣöö kui̱r kɛ mi di̱i̱t. Mi cɛ kuäärä bi luäŋ. Cɛ wee kä mɛ cä ku te riɛk inɛnɛ kä ŋa bi ku luäŋ wa. Cuɛ kul weni tɛ̈ lɔaac kɛ Yecu mëë ca nyuɔth Jɔ̱ɔ̱n. Ala kuäär gɔ̱rä kɛnɛ di̱i̱likɛ. Kɛnɛ nɛ. Ca wee thilɛ raan cieŋ nhial, thilɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi bi ŋu lɛl. Mi bi ko̱r gɔ̱rä nɔmɔ lɛp kɛnɛ di̱i̱likɛ. Cu Jɔ̱ɔ̱n lɛl ŋu. Cuɛ cäŋ ni mi kui̱ ta cɛ na riɛk ludi. Ca jiök ɣöö cu diɛɛl. Ci lo̱c duel diw diaal. Cɛ te di. Cu tim. Luäŋ ɣöö dee ŋu lɛl. Dee di̱i̱l ko̱r gɔ̱rä kɛ ni di̱i̱l kɛ dee lɛli. Dee rɛɛ lɛp. Ɛ? Dee rɛɛ luäŋ kɛ ɣöö dee jɛ luäŋ kɛ lip. Ala wä nɛmɛ ɛ raan gua̱a̱th mi thil Kritho. Ɛ jɛ la raan ɛn ɛmɛ gua̱a̱th mi thil Kritho. Ɛ mi ci rɔɔdɛ dee luäŋ kɛ luäŋ ti. Duundɛ ci Baibol wä tɛ̈th lɔaac kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ go̱o̱r wan ɛŋu ci Kritho wä lät kä kɔ? Ɛŋu ci Kritho wä lät? Duŋ gua̱a̱th mi jɛn dee go̱o̱r wä dee yɛ ruac. Ɛŋu ci Kritho wä lät kä kɔ? Ɛŋu ci Kritho wä la̱t? Tëë Kritho ɛŋu cɛ lät kä kɔ? Bia Kritho ɛŋu cɛ lät kä kɔ? Yecu Kritho li̱th ɛŋu cɛ lät kä kɔ? Go̱o̱r wä dee kɔn la̱t. Lakin bä ku la̱t ɛn kärɔadä ɛ jɛn gua̱a̱th a tekɛ ŋa̱ŋ gɔ̱rä. Gua̱a̱th mi cäŋ bä lɔcda thilɛ kɔn ŋa̱ŋ. Ɛŋu ci Kritho wä la̱t? Yes, kɔn ɛ thil Kritho. Thilɛ kɔn gua̱a̱th wä kɔn thi̱n. Duundɛ ɣöö ɣän thilɛ mi ci Kritho wä la̱t. Thilɛ mi ci Kritho wä la̱t. Nɛy ti ŋuan bi kɛn cok Baibol bi kɛn cu kuɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn la kɔn a cɔl i̱ ɛ cheap grace. Bi kɛn cok Baibol cu kuɛn bi kɛn nööŋ ma da̱ŋ rɛw. Kä kɛ cok Baibol ɛ pun. La thilɛ gua̱a̱th bakɛ riɛc thi̱n. Wä lat kɛn Baibol kä jɛn thuɔ̱k thil rɛy Baibol lakin tëë mi tɔt te jɔr thi̱n. Ɛ? Ɛŋu ci Kritho lät kä kɔn? Kɛn wä ci Kritho kɔn luny kɛ lia̱a̱. Kritho yɛ kɔn luny kɛ lia̱a̱. Yes. Kritho yɛ kɔn luny kɛ lia̱a̱. Ɛŋu ci Kritho lät kä kɔn? Kɛn wä ci Kritho kɔn luny kɛ luk. Ci Kritho kɔn luny kɛ luk. Yes. Kritho yɛ kɔn luny kɛ luk. But it's not just like that. Kɛn yɛ pɛlɛ wanɛ ni wä. Ci Kritho kɔn luny kɛ lia̱a̱ puc kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ŋa Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö gatdɛ kɛl ni kɛ ruaadɛ mɔc. Kɛ ɣöö ram mi wä jɛ ŋäth ci bi li̱w bɛ tëk kɛ tëk mi thil tëk. Cɛ kɔn luny kɛ lia̱a̱. Yes. Cɛ kɔn luny kä luk. Yes. Ca wee ram mi ci Yecu Kritho ŋäth cɛ ŋu lɛl. Cɛ lia̱a̱ bäl cɛ cop ni. Cɛ cop tɛɛk cɛ bi wä. Lakin ba yu lat ɛn ɔnɔ yɛ tin. Cɛ kɔn wi̱i̱ kä luk. That is it like that. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ? Thilɛ mi dɔ̱. Ɛ jɛ la riɛk. Ɛ jɛ riɛk nɔmɔni. Jesus cɛ kɔn loc kɛ lia̱a̱. Jesus cɛ kɔn loc kɛ luk, but it's not just like that. That is the one here. Tëë mi te jɔɔr. Ɛŋu te jɔɔr? Tëë ram kɛl kä män a lar. Tëë mi a jɔɔr. Ɛŋu te jɔɔr ɔ? A wala dɔ̱ŋ bä ŋi̱i̱c ɛ bärɛ mäth ɛ. Tëë kɛ mi te jɔɔr. Go̱o̱r ɣöö dee kɔn nyuur, dee kɔn lat, dee kɔn lat, dee kɔn lat, dee kɔn lat. Nyuur thilɛ gua̱a̱th, kä riɛc kɛ. Because gua̱a̱th ŋun kɛ ɣöö bakɛ lat. Ɛŋu te jɔɔr, ji̱ dhal Kuɔth? Män. Gua̱a̱th nyiet, mɛni. Ɛŋu te jɔɔr? Jesus cɛ kɔn loc kä lia̱a̱. Jesus cɛ kɔn loc kä luk. It's not just like that, bani la sister beth bani kiɛn. Ɛ jɛ la riɛk da̱a̱n. Mi ŋi̱i̱c ni jɛ nɔnɔ kä ruaadɛ, ha? We consider this as a cheap grace. Ɛŋu te jɔɔr? A kɔn la diɛ. Wee thilɛ kɔn gua̱a̱th divine service kɔn ti ciɛ gua̱a̱th ŋa̱ŋ nɔmɔ mi cɛ rɔ luɔt ban gua̱a̱th ŋa̱ŋ nɔmɔ ti gua̱a̱th. Mi te jɔɔr ɛn lia̱a̱ kɛnɛ luk ciɛ jɛn la root cause la politician. No, we need to address the root cause. Kiɛ tëë diɛn gat politician ni kɛ, we need to address the root cause. What is the root cause? Problem ŋu? Problem ɛ lia̱a̱ kɛnɛ luk. Ɛ? Ji̱ gɔal kɔ. Luk kɛnɛ lia̱a̱ jɛ la riɛk. Luk kɛnɛ lia̱a̱ kɛ consequences. Are you with me? Kɛ consequences. Mi bä kɛ kui̱ kɛ mi dɔ̱diɛn. Ciɛ jɛn la duɔ̱ɔ̱rɔ. Ɛ? Ciɛ jɛn la problem. Problem ja jɔɔr. But then bee la consequences of problem. Bee kɛ ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk, riɛk ɛmɔ cɛ ŋu kulɛ lɛl. Cɛ lia̱a̱ kulɛ nööŋ, cɛ luk kulɛ nööŋ. Riɛk ɛmɔ ŋu? Ɛ? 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 God bless you. Amen. Ram mi dɔ̱diɛn, riɛk ɛŋu? Ɛ? Ɛ jɛn ɛ rejecting. Oh, thil ŋa̱thkä. What is the problem? What is the problem? Banɛ bɛ lat yɔ. Riɛk ɛŋu? Ɛ? Riɛk cualɛ duer. Riɛk cualɛ ŋu? Cualɛ duer. Ci gɔal Kuɔth. Riɛk cualɛ ŋu? Cualɛ duer. Cualɛ duer. Ala kɔn ɛ, kɔn ji̱ gɔal Kuɔth. Kuanɛ wä kä min lat Seventh Day Adventist Church. Ciɛ gaŋ ɔ. Mi lat ŋa? Mi lat ŋa? Seventh Day Adventist Church. Jɛni, ɛŋu ci Jesus ɛ lɛr kɔn? Ɛŋu ci Jesus ɛ lɛr kä kɔn? Seventh Day jɛni di. Ko jɛn lat kɔn kiɛ tëë jɛn ci gɔal Kuɔth. Mi buɔ̱ny kɛ na, pastor buɔ̱ny na. La ya lɛl kɛ di. La jɛ yac. Yɔ jɛ rɛw dɛ ŋäc yɛn la wee di. Ɛ? Ɔ jɛn ɛn a nɛ kɔn kä cuec man mɛlɛ. Cɛ wee nɛnɛ, do you accept the death of Jesus Christ on Calvary as atoning sacrifice for your sin? Ji̱n ci lia̱a̱ Yecu Kritho nhɔk kä Calvary ala duel kɛ kui̱ dueeriku? Bi raan wee di? Yes. Duundɛ ɣöö ka̱n thuk ciɛ complete, ɛ incomplete, ɛ incomplete statement. Cɛ wee nɛni, and believe that by grace, by God's grace, through faith in his shed blood, You are saved from sin and its penalty. Mëë ti tɛn duɔ̱ɔ̱k kɛ puɔ̱th dhɔl dhaak, ɛ? Cɛ ji̱ lony kä duer dee kɔn ci lar kɛn lia̱a̱. Ala wä ɛn duer penalty dee ŋu? Ɛ? Ɛ lia̱a̱. Ala wä ɛn Kuäär ni Yecu Kritho wä kɛn ɛ lony ni kɔn kɛ lia̱a̱ kɛ duk. Kuɛn ɛ dee gɔaa, pal ni lɔcdan. Pali kuɛn ɛ gɔaa. Kɛn ɛ lony ni kɔn kɛ lia̱a̱ kɛ duk. Cɛ kɔn kɛ duer. Cɛ kɔn lony kɛ duer ji̱ bɛl Kuɔth. Cɛ kɔn lony kɛ duer. Kɛn ŋu? Kɛn its penalties. Ala ŋu? Ala lia̱a̱. Kɛn luk. Kɛn Jesus cɛ kɔn lony kɛ duer. Banɛ kuɔk kä Baibol ma. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee ŋuani kuɛn kä ruac kɔn ma. Duundɛ ɣöö kɛ thilɛ gua̱a̱th bä ti tɔ̱ naŋ, lakin banɛ jɛ guic kä Baibol. Jesus cɛ kɔn lony kä duer. Kɛl ɛmɔni banɛ jɛ believe. Ɣöö Jesus cɛ kɔn lɛl i̱di. Cɛ kɔn lony kä duer. Kɛnɛ lia̱a̱ kɛ luk. Duundɛ riɛkdan wän kä la kɔn a wi̱i̱ a yääk wi̱i̱ diɛ. Cɛ kɔn lony kä lia̱a̱ kɛnɛ luk banɛ yuɔr piny man ciɛ. A jɛ riɛkdan kɛnɛ wä lɔcdan. Duundɛ ɣöö Jesus cɛ kɔn lony kä duer kɛnɛ lia̱a̱ kɛ luk. Cɛ kɔn lony kä duer. Cɛ kɔn lony kä duer. Cɛ yi thuɔ̱k nɔ. Kɛnɛ thuɔ̱k wëë ni kä, wëë kä Makɛn. Oh, ram kɛl ben. Ram mi tekɛ may. Thuɔ̱ŋ a liɛŋ ni yɛ gɔaa, lam ni jɔk Kuɔth liɛŋ ni. Jɔ̱ɔ̱n gɔ̱r ni kɛ duɔ̱r Kuɔth. Wee nyɔk jɔk ɛ nyɔk ɛ ya̱ŋ banɛ päl ɛ cuɔ kɛn mɛ ciɛ. Nyɔk ɛ kuɛ kuɛn ɛ gɔaa banɛ jɔk Kuɔth liɛŋ. Jɔ̱ɔ̱n gɔ̱r ni kɛ duel Kuɔth da̱ŋ bärɔw tin te kä Asia. A puɔ̱th kɛnɛ mal tekɛ yɛ. Min bekɛ ram min te thi̱n. Kä ci kɔn te thi̱n. Kä bä ben. Min bekɛ yiëë Kuɔth da̱ŋ bärɔw tin te nhiam pa̱a̱m puɔ̱rɛdɛ. Kä bekɛ Yecu Kritho in la nɛn in thuɔ̱k in ŋa̱th kɛ jɛn kɛnɛ mi ci li̱w kä kuäär kuäärɛ. Kä jɛn nhɔkɛ kɔn. Kä jɛ kɔn lony rɛy dueeri kɔn kɛ riɛmdɛ. Kä jɛ kɔn jakä kua̱r kɛnɛ bo̱o̱th pal tin lat kɛ kuäär ni Kuoth ikɛ. Kä gua̱a̱r. A kuɛ̈k a ba däk. Kä gɔɔy kɛnɛ buɔ̱m tekɛ Yecu amäni cieŋ kɛl. Yes. Nɛnɛ jɛ jɛn a ben kɛ pua̱a̱r kɛ gua̱a̱r. Ɛ cɛ gua̱a̱r gat baba cɛ gua̱a̱r. Go̱o̱ri ni ɣöö cɛ kɔn lony. Gua̱a̱mɛ ɛ. Tä thokdan kɛ riɛk ni di̱t. Kɛnɛ nɛ. Ala ɣöö ɛn idea. Kä ɣöö cɛ kɔn lony ɛ. Kɛnɛ kɔn lony. In our sin. Cɛ kɔn lony from our sin. Gua̱a̱mɛ kä thok Nuäärä tëëk riɛk thi̱n kɛ cɛ lar cɛ kɔn lony rɛy dueeri kɔn. Kɛnɛ nɛ. Ɛnɔnɔ cɛ wä lar yɛ cɛ kɔn lony rɛy dueeri kɔn, lakin cɛ kɔn lony kä dueeri kɔn. Ɛnɔnɔ cɛ kɔn lony kä bä kuën yɛ math. Kä bok in la bok, tëëkɛ bok mi te wanɛ mɛ kä telephone. Mi la cɔal kɛ Adventist Toolbox. Tëëkɛ nyumandan mi cɔal i̱ Margaret kɛ ruac kɛ ti nyin ŋuan alɔŋ, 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 kuɛn kɛ ti kɛ jɛ ti ruac kɛ ti diɛn, ti kɛ kuɛn. Bä gua̱dun ti bä kuɛn tin cɛ riet tɔt lar. Kɛnɛ riet tin ca lar nyumandan i̱ Ellen G. White. Cɛ riet mi tɔt lar. Cɛ wen ɛn ɛ, Jesus came not to save men from their sin, but not to save men in their sin, but from their sin. Kɛnɛ nɛ, ɛ jɛn idea ɛn ɛmɔ nɔ, la Jesus kɛnɛ kɔn luny rɛy dueeri kɔn, cɛ kɔn luny kä dueer kɔn. Cɛ kɔn luny kä dueer kɔn. Banɛ min ca riep ti ni nyumandan Ellen G. White banɛ jɛ liŋ. Kä bok la cɔal i̱ Review and Herald. Letter ɛmɔni, ɛ cäŋ kä diɔ̱k kä pay wäl ba, ɛ cäŋ wäl bäkɛl kä pay diɔ̱k, 1886. Ci nyumandan Ellen G. White cɛ ruac mɔ cɛ lar. Cɛ wee sin is a transgression of the law. And if we fail to obey the law, we do not accept our sins. Hey, ruac grek mi ti lɔŋ. Mi ti lɔŋ dulo ciɛ lar gaŋ a yɔ. Kiɛ ti gal bä. Ɛ jɛn nɛnɛ ɛn duerä ɛ töl ŋuni. Mi ci kɔn ŋuɔ̱t töl ken kɔn kɛ na nɔ. Mi ci kɔn ŋuɔ̱t töl ken kɔn mi lɛ ken kɔn kɛ na nɔ. The only hope we have of salvation is through Christ. In his spirit abide in the heart, sin cannot dwell. Ala wä jɛn mi Yiëë Kritho tëë rɛy ran. Ci duer rɛy nyuɔ̱th thi̱n gɔaa. A jɛn go̱rɛ ruany, go̱rɛ ruany. Go̱rɛ ruany. Ɛnɔ, jɛ lar jɛ ni wä kan ni ruany dan. Lakin dee cɛ. Ɛnɔ. Canɛ nɛmɛ nyɔk kuën. An la lo̱k bi na mi wä bikɛ lɔk kɛn ni rɛ ba ka̱y ran kɛn. Ɛnɔ, cɛ na go̱rɛ 11. Gɔaa ni wä bi na mi wä mi dak dak mi kɛn kul go̱rɛ. Cɛ wä nɛnɛ ki. A jɛn nyima nani Ellen G. White bä. Kä bok in cɔal Selected Messages, volume 3, verse 36. Cɛ wä nɛnɛ, he who has not sufficient faith in Christ to believe that he can keep him from sinning, he has not the faith that will give him an entrance to the kingdom of God. Cɛ wee nɛnɛ mi te ran kɛ ŋa̱th kɛ Kritho. Mi ci jɛ bi woc kä duer, mi ci jɛ bi jakä jakä cɛ duer bi la. Cɛ wee nɛnɛ ram ɛmɔ cɛ tekɛ ŋa̱th mi moc jɛ kɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ wä cɛn kuäärä kɔ. Ciɛ lar ɛmɔ kɛ ɣöö la wa pastor in luk kɛ. Ciɛ lar ɛmɔ, lar Seventh Day Adventist Church. Wanɛ kɛ wä nhiam go̱o̱rɛ jɛ ni wä bä mi tɔt lat. Cäŋ ciɛn bi kiw kɔn gua̱a̱th jɛn mi kɔn thuk kɛ jɛ. Banɛ wä kɛ wä nhiam. Kä bok cɔal i̱ Titus, cio̱kä 3, bäth 1 ɛ wä kä 8. Tëëkɛ cök piny ŋuan ɛlɔ̱ŋ Baibol jɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ wä bi ruac ni ɣän kɛ Baibol ɛlɔ̱ŋ. Kä bok ni kɔn tin kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö tëëkɛ ti la go̱o̱rɛ bi ɛn a kuɛn kɔn kä ruac ni ti lat kɛ ji̱ Seventh Day Adventist Church. Main figure idiɛn nyuman an Ellen G. White. Ɛn ku yɛn mɛth ɣöö nyuman an Ellen G. White. Jɛn ca ka muc go̱o̱kä luak kɔn in jɔak. Do you believe that? Ŋa̱th yɛn ɛn ɛmɔ. God bless you. Titus cio̱kä 3, bäth 1 ɛ wä kä 8. Bi ram kɛl pi̱n kɔn ɛ gɔaa mä kuan yɛl kɔn jek. Ji̱n nɛ jɛ banɛ jɔɔk Kuɔth banɛ kulɛ liŋ. Tëëkɛ idea, tëëkɛ idea mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ni ɣöö ala ɣöö luɔc thok tëëkɛ riɛk ta̱ŋ man. Ɛnɔ. Luɔc thok tëëkɛ riɛk. Mäni thok ni li̱n bä tëëkɛ riɛk. Mäni thok jalam ni bä tëëkɛ riɛk. Mäni thok nuɛrɛ bä tëëkɛ riɛk. Kɛ ɣöö ɛ ram ni lo̱c jɛ, it is almost a commentary. Kɛ ɣöö lo̱c jɛ almost kɛ idea kum kɛ pek in ti bi ji̱. Kenɛn ɛ jɛn kɛ tëëkɛ translation ni ŋuan. Ti thi̱n. Kɛɛl kä riɛk tin ŋak kɛ ŋuan ŋak kɛ ŋuan ŋak. Te tha̱a̱ŋ wani bä duɔr pen kɛ thok jalam bä pen thok ni. Ti wä pen thok nuɛrɛ bä jɛ kɛ la tëëkɛ mi tɔr ti jɔɔk thi̱n. Ɛ jɛn guamɔ bia biɛn ɛ niɛk bä rɛy ŋak nɔm ni kun. Titus, cio̱kä 3 go̱o̱rä. Dee mi tɔt ti thi̱n yɔɔt dee kuɛn kɛ thok nɛɛni ti go̱o̱r. Titus cio̱kä 3, bäth 1 ɛ wä kɛ 8. Ti mi jɛ ci ŋäthä ɛn ɣöö bikɛ ruëëc kɛnɛ ji̱ bum mi liŋ. Kä bikɛ tekɛ duut, kä bikɛ rɔ rialikä kɛ kui̱ la̱th mi gɔaa. Ci kɛn bi ruac ɛ jiäk kɛ ram, kä ci kɛn bi a ji̱ gaak, bi ka nɛy ti kɔc, kä bikɛ ciaŋ mi gɔaa nyuɔth nɛy diaal. Kɛ ɣöö kɔn, pa̱ny kɔn, canɛ kɔn a dua̱r mi dap thil duut. Ca kɔn buath jɔ̱ɔ̱r, cua kɔn yiɛn ɛ cieŋ diaal ti gööl kɛnɛ nyin te thil duac. Cu kɔn ni̱n kɔn tuk kɛ gak kɛnɛ tiɛɛl. Ca kɔn nyir ɛ naath kä cuanɛ rɔ nyir. Kä mëë ci gɔɔy kɛnɛ kɔc luaac Kuɔth in la kɛndan jɔɔc. Cua kɔn kɛt kä ciɛ kui̱ lätni cuŋni tin canɛ la̱th. Kä kui̱ kuɔ̱ny in luaac kɛ la̱k in ca kɔn moc kɛ tëk mi pay tuɔɔk kɛ Yiëë in Gɔaa in Rɛl Rɔ. Yiëë mëë ca jɛ wä wi̱i̱dɛ ni diaal ɛlɔ̱ŋ kɛ Yecu Kritho in la kɛndan. Kɛ ɣöö ba kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ puɔ̱th dee. Kä banɛ a diɛl gua̱a̱r kɛ kui̱ ŋäthä tëëkɛ mi do̱raar. Ruac ɛmɛ thuɔ̱k ɛn go̱o̱rä bi la̱t ni kɛn ti̱ti̱. Kä kɛ ɣöö bi tin ca Kuoth ŋäth, kɛ ɣöö bi tin ca Kuoth ŋäth rɔ rialik niɛk, kɛ ɣöö bikɛ rɔ ka̱m lät ti gɔw. Lät ti̱ti̱ gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ kä lua̱k naath. Yeah. Ala ɣöö gua̱a̱th ram mɛn i̱ ruacɛ ɣöö nɛnɛ thiekɛ ŋuani ti kɔn bi kɔn la mëëdan. Lakin thɔrɔni ca kɔn lɛl i̱di. Ca kɔn kän thi̱n, ca kɔn renew. Ca kɔn nyɔk i̱ dap. Riet mani kän thok Nuɛɛrä kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ kɛ latdɛ lɔ̱ŋ nɔnɔ. Ciɛ jɛn. Kä bä ŋuan cɛ wee nɛnɛ. But when the kindness and the love of God our Savior appeared, he saved us. Inɔnɔ kuɛ cɛ kɔn lat kɛn ŋuani ti ka kɔn ka lɛt ŋuani ti ka kɔn ɛmɛ, ka kɔn ɛmɛ, ka kɔn ɛmɛ, ka kɔn ɛmɛ. Cɛ kul wee nɛnɛ. But when the kindness and love of God our Savior appeared, he saved us, not because of righteous things we had done, but because of his mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit. Inɔnɔ cɛ kɔn lat, cɛ kɔn renew, cɛ kɔn nyɔk kɛ dap. Kɛnɛ nɛ, inɔnɔ. Kɛnɛ kɔn kän gua̱a̱mi, jɛn kua jɛn in kua idiɛn a lat. Kɛnɛ kɛ kɛn rɛy dueeri kɔn, cɛ kɔn kän kɛ dueer kɔn, cɛ kɔn lak thi̱n, cɛ kɔn gi̱ thi̱n. Inɔnɔ thilɛ kɔn gua̱a̱th mi di̱i̱t mi kɔn naŋ, lo̱k ɣöö bä jɔ̱ɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ. Wanɛ kä ciötdan ci kɔn kuɛn mi dan. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1 bä 5, ban cio̱kä 1 bä 1. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1 bä 5. Warɛgak Jɔ̱ɔ̱n, sorry. Cä yu tɛth ɛlɔ̱ŋ nɛ cɛ nalɛ bɛ. Warɛgak Jɔ̱ɔ̱n ni nhiam. Cio̱kä 1 bäth 5, ɛ jɛn ciök in ci kɔn kuɛn mi naan cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ bikɛ thok Nuäärä thilɛ riɛk. Ruac ɛlɔ̱ŋ lätdɛ kɔn lat mi gɔaa bikɛ thok Nuäärä ɛ ci ma thok ji̱ kɔ̱kiɛn. Lätdɛ kɔn jɔɔt mi gɔaa. Bɛ mɛ jɛ ruac in cä wä liŋ kä jɛ. Kä lar kɔ jɛ yɛ ɛn ɣöö Kuoth ɛ buay. Kä thil muɔth rɛydɛ. Mi lar kɔn ɛn ɣöö ta̱nɛ kɛ nyuak kɛ jɛ kä jäl kɔn rɛy muɔth. Kac kɔn ɛ kac. Wanɛ wä amäthä. Kä ci kɔn. Wanɛ wä amäth cuni ami tɔl a riɛt bi kɔn iwä nhiamä. Kä rɛy bäth nɛmɛ kuɛ cien duel mi thin lɔŋä. Kuɛ cɛ kɔn jiök in wänɛ nɛ. Lar kɔ yɛ min ti thin ti tuk kɛ ɣɔaa. Ɛ cakɛ liŋ kä cakɛ nɛn kɛ waŋ kɔ. Hey, I am with you. Cakɛ liŋ yɛ. Oh, jɛn cien te kɛɛl. A kɔ ben kɛ yɛ. Cɛ nɛ jɛ ruac i̱ cakɛ liŋ. Kä jɛ kä lar kɛ yɛ ɛn ɣöö Kuoth ɛ guay kä thil muɔ̱n ti rɛy. Ruac very clear. Ŋɛn. Ɣöö bɛ ŋuani bɛ kɛ jakä jakä jɔɔc gua̱a̱. Bɛ Kuoth cɛ ŋuani la dee jɔɔc. Kɛnɛ nɛ cɛ ruac mɛ go̱o̱r ni wä bi lar yɛ Kuoth ɛ guay thil muɔ̱n mi ti rɛy. Cɛ kɔn ku jiök di. Cɛ wä nɛnɛ mi lar kɔn ɛn ɣöö ta̱nɛ kɛ nyuaak kɛ jɛ. Kä jäl kɔn rɛy mɔc. Kac kɔn ni kac. Kä ci kɔn lɛ kɔn. Kɛnɛ nɛ wer nhiam. 7. 7. 7. Kɛ mi jäl kɔn rɛy buɔyɛ. Ce̱tkɛ min tëë rɛy buɔyɛ. Ta̱nɛ kɛ nyuaak kam ni kɔn. Kä ci riɛm gatdɛ. Gatdɛ. Kä ci riɛm gatdɛ ni Yecu duel kɔn diaal. Lak raar, yes. Purify. Kä thok ni diaal a wä ji̱ kä tany. Purify. Ji̱ kä tany muc ji̱ kä lak raar. Ji̱ kä tany tamam. Ji̱ kä lak riɛm gatdɛ mu lɛl cɛ duel kɔn diaal tany raar. Duer kɔn diaal kɛ lɛl, kɛ tany raar. Kritho cɛ kɔn kän kä duer. Cɛ kɔn woc kä duer. Cɛ kɔn kän kä duer. Tëëkɛ cop ni ŋuan, tëëkɛ kuɛn, tëëkɛ kuɛn, tëëkɛ kuɛn. Ni nyuur thɛn kɔn gua̱a̱th. Ni ci kɔn gua̱a̱th jɛ, ci kɔn nyuur, lat kɔn nyuak kɔnɛ. Kɔn kɛ mi nyuak kɛ duɔ̱ɔ̱r, ci na mal ŋuan, lakin mi la ram kɛl, la nir kɔkiɛn la kɛn tëëdu, la kɛn ŋuan. Bä kuɛni, bä kuɛni, woo! Kɛ jal du do goro de, wo ba de. Okay. A rɔ kua moc, bä kuɛni rɛw. Bä kuɛn rɛw, bä kɔn kuɛn bä thaŋ rɛw kä bɔŋ ni kɔn, bä ciök lɛ riɛm bi kuɛn. Bani wä. Bani ci diɛn. Min dɔ̱diɛn ji̱ Korinth in rɛwdɛ, ciök kä 5, bäth 14, ɛ wä kɛ jɛ da̱r wi̱c kɛ. Cuni yɔ liba. Ji̱ Korinth rɛwdɛ. Bäth 5, 14 wä kɛ jɛ nar. Korinth rɛwdɛ cio̱k 5 bäth 14 ɛ wä kɛ jɛ nar ɛ wi̱c kɛl. Yes. Cio̱k 5 mi rɛwdɛ ɣöö cɔk lɛ. Sorry. Ji̱ Korinth in rɛwdɛ cio̱k 5 bäth 14 wä jɛ nar wi̱cdɛ kɛl dee ram kɛl kuën kɔn. Määth gɔaa banɛ jɔw Kuɔth bi kɔn ɛ lɛl banɛ jɛ liŋ. Kɛ ɣöö Kritho cumɛ kɔn. Kɛ ɣöö canɛ jɛ jek ɛ jek diw. Ɛn ɣöö ci ram kɛl li̱w ɛ kui̱ nɛɛni diaal. Kä kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɛy diaal li̱w. Kä cɛ li̱w kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Kɛ ɣöö nɛy tin tëk, ci nɛy tin tëk bikɛ tëk kä rɛw. Kä bikɛ tëk ni kɛ jɛ ram ci li̱w. Kä ca jiɛ di̱t kɛ kui̱diɛn. Kä ni ɛn täämɛ ɛ wee wä nhiam. Jɛn ram banɛ lɛ car ala raan ciaŋ nath. Ɛ cäŋ ni mëë canɛ Kritho car ala raan ɛ ciaŋ nath. Canɛ bi lɛ ŋuɔ̱t ɛ car inɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ti raar ɛ Yecu ɛ jɛn ram in ca nyɔk ɛ dieth. Amen. Car mi wal cu kä nɛnɛ jɛ ciaŋ pac kuɔɔr. Amen. Amen. Rɛy mi ti gua̱a̱th ɔ. Kɛnɛ ɛnɔnɔ cɛ ruac gua̱a̱ mɛ lɔŋ, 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 ruac bi ji̱ gua̱a̱. Ɛ com, com lɔŋ. Kɛ wee nɛnɛ Kritho cɛ kɔn nhɔk. Kritho. For Christ love forgives. Because we are convinced that one died for all, therefore all died. Ram kɛl kɛ li̱w kɛ kui̱ nɛɛni diaal, kɛ ɣöö can tëë dit. Ala ɣöö idea of banɛ ku ruac thi̱n cäŋ dɔ̱diɛn wä kɔn ruac thi̱n mi ruac kɔn kɛ ɣöö bi kɔn pi̱i̱th rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho. Ala ɣöö ɛn tëk rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho tok rɔɔdɛ kɛ lia̱a̱. Kɛnɛ nɛ tok rɔɔdɛ kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho, tok rɔɔdɛ kɛ lia̱a̱ kä kɔn. Kɛnɛ nɛ tok rɔɔdɛ kɛ lia̱a̱ ci Kritho li̱w kɛ ɣöö bi kɔn deri, kɛ ɣöö bi kɔn li̱w kä ŋu? Kä diaal. Kɛ ɣöö ci dämandan Puɔl jɛ wee deri. Ca näk kɛ Kritho, ca näk kɛ Yecu Kritho. Ca kɔn i̱ jɛ. Yeah, ca kɔn i̱ jɛ. Kɛ Kuäär ni Yecu. Nɛy diaal ti la nɛy Yecu Kritho. Nɛy diaal ti la nɛy Yecu Kritho cikɛ puɔ̱ny puɔ̱ny jiaath kɛnɛ nyinyɛ diaal in go̱o̱rä. Cok cal Galatia, cok 2 ni bäth 21. Ca näk kɛ Kritho wi̱c jiaath riɛw. Ci lɛ ŋuɔ̱n a tëkä a Kritho cieŋ rɛydɛ. Tëkä rɛy Kua̱r, tëkä dee Kuɔth, wi̱c ɛ nhɔk, kä jɛ rɛy kɛ kui̱dä. Kɛnɛ la wä ki̱n nyam can kɛ ri. Can kɛ ri. A ji̱ ɔ tɛk. Jɛn tëk Yecu Kritho tok rɔɔdɛ kɛ tëk Krithianä. Tok rɔɔdɛ kɛ lia̱a̱. Lia̱a̱ Kritho, lia̱a̱da. Ban wä ti jɛ cäŋ kɛ ji̱n gua, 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 gua. Jɛ cɛ kɛ ŋuäc di cɛ wä mi te raan rɛy Kritho. Mi te raan rɛy Kritho. Ɛ jɛ ram mi te. Ɛ jɛ ram mi te. Nɛn ci mi te ci ciaŋ mi duaar tuuk. Nɛn ci ciaŋ mi duaar tuuk. Kɛn ala wä go̱o̱r wä bɛ kɔn mɔth wä Jesus cɛ kɔn lony kä duer. Ɛ jɛn gua̱a̱r ikɛ da̱a̱. Gua̱a̱r ikɛ kɔn gua̱a̱r ikɛ kɔn kɔn na iwän kä kɔn cɛ kɔn lony kä duer. Cɛ kɔn lony kä duer. Lakin kɔn lony kä kɔn lony kɔn a ban kɛ dun kɔs. Ɛ jɛn jɛ kɛ na. Ɛ jɛn gua̱a̱r cɛ kɔn. Bɛ lia̱a̱ kɛnɛ luk kulɛ wä lɛl i̱di bɛ kulɛ wä thok jɛn da̱r wi̱cdɛ kɛl. Bɛ jɛn da̱r. Yes. Yes. So rɛydɛ, yɛn ciaŋ cu ni Kuɔth jek. Ya. Cukɛ mani go̱o̱rɛ ruac ɛ math, ni kɛlɛ kɔn gua̱a̱th mi kɔ ruac kɛ jɛ math. Ba go̱o̱rɛ di pɛn mi nhiam anɛ mɛ. Di mi tɔ. Kɛ gi nɛnɛ. Di mi nhiam anɛ mɛ di kɔn ruac mi ca lat kɔn ni ma na ni Ellen G. White kä Desire of Ages. Kä bä ku cɔal i̱ Zion. Cɛ wee cɛ Yecu jakä mi jakä duel. What is that? Ŋäc kɔn Yecu Kritho mi te mɔ kɛnɛ ma duer ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö di̱t ɛŋu cɛ Yecu jakä mi tekɛ duer kɛ yɛn? Kɛ ɣöö ŋu ti̱ti̱? Jakä duer. Cɛ Yecu gua̱a̱th gua̱n dueeri. Kɛ ɣöö di̱t. Ɛ? Kɛ ɣöö di̱t bɛ kɔn moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ Yecu jakä duer kɛ ɣöö ba kɔn jakä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛnɛ nɛ cɛ Yecu jakä gua̱n dueeri kɛ ɣöö bi kɔn ŋu? Bi kɔn ji̱ cuŋni. Tëëkɛ ruac mi ca lar nyimandan Ellen G. White kɛ Desire of Ages. A jɛ mi ji̱ nhiam God with us. Bä kuën kɔn wamɛn tëë kä page 25, paragraph 2. Cɛ wee nɛnɛ, Christ was treated as we deserve, that we may be treated as he deserved. Ala wä Jesus ca lɛl kɛ lak in dee lɛl kɔn. Kɛnɛ nɛ min dee lɛl kɔn ca lɛl mu, ca lɛl Kritho. Kɛ ɣöö ba kɔn wä lɛl kɛ lak in dee lɛl. Kɛnɛ nɛ. Nɔnɔ kɛ ɣöö ba kɔn wä lɛl kɛ lak in dee lɛl jɛ. He was condemned for our sin, in which he had no share. Ca luk ɛ duer kɔn ti kiɛn ɛ tëëdi. Ken nyuak. Thil mi cɛ la rɛydiɛn, lakin ca luk ɛ kui̱diɛn. Kɛnɛ nɛ kɛ ɣöö di. Kɛnɛ nɛ ca luk ɛ duer kɛnɛ kɔn kɛnɛ nyuak thi̱n kɛ ɣöö di ti ŋu luɔkä jɛ nɔ kɛ jɛ mɔ. That we may be justified by his righteousness, in which we had no share. Kɛnɛ nɛ, ɛnɔ. Jɛn ca luk kɛ dueer kɔn tin thilɛ mi cɛ nyuak thi̱n. Kɛ ɣöö ba kɔn jakä ji̱ cuŋni ti thilɛ mi canɛ nyuak thi̱n. Jesus cɛ kɔn ɛ jɛ la cɔal kɛ justification. Kɛ riet tɔ̱ ni ɛ, a kɛ kɔn a nyuak justification, sanctification. A ɣöö ɛn Jesus ɛ, lakin ti jakä kɔn cuŋni. Kɛnɛ kɛn cɔal kɛ justification. Ɛ? Kɛn pali dueer kɛ bäth. Ko̱m wut dee cu pali dueer kɔn kä kiɛ tëë. Lakin cɛ kɔn jakä gua̱n cuŋni ɛ jɛn, you are righteous, ji̱n gua̱n cuŋni kä. You are saved. Kɛnɛ nɛ tɔrɔ ni banɛ kɛ lat kɛ cäŋ kɛl kɛ kɔn. Ama, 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 ci wä lɔcdan. Wä la lat kɛ ni kɛ riet dɔk kɛn theology. Justification, sanctification, glorification. Wuu, ci kɔn tariet. Ci kɔn dee. Ci kɔn. Jesus kɛnɛ pɛli kɔn kä. Lakin ɛ jɛn ni kɛ yɛn ji̱ cuŋni. Kɛn ɛ jɛn ni cɛ kɔn jakä ji̱ cuŋni. Jɛn ni cɛ kɔn jakä ji̱ cuŋni. Kä cɛ jɛn na. Cɛ wee nɛn, cɛ wee nɛn, he suffered the death which was ours, that we may receive the life which was his. Kɛnɛ nɛ, ɛnɔnɔ, cɛ li̱w kɛ lia̱a̱ la lia̱a̱dan, kɛ ɣöö banɛ wä lɛl, kɛ ɣöö banɛ tëk dee bi kɔn lɛl i̱di. Bi kɔn jɛ gua̱dan cɛ wä. Ciɛn go̱o̱r ɛ bä na gaŋ piny. Ciök mɛ kuɛ̈n mi cɛ ŋä däk bɔ yɔɔdɛ a ji̱n ciök jɔak thilɛ riɛk bä. Ji̱ Korinth nhiam. Ciök 6. Bäth 9 wä 11. Mut waŋ kɔn, mut waŋ kɔn, mut waŋ kɔn, but we have to accept it. Mut waŋdan, tuuth ni waŋdan ni go̱o̱r jɔk. Ciök mɛ kanɛ mɛ liŋ ɛ gua̱a̱r waŋ kɔn. Ciök mɛ kanɛ mɛ liŋ ɛ gua̱a̱r waŋ kɔn. Thaman kɛ kɔn kuɛn. Ban wä kɛ. Lakin bɛ ca lar kɔn kɛn kɔn liŋ. Ban a kuɛn ciaŋ. Ɛnɔnɔ. Ban jɛ kuɛn ji̱ Korinth nhiam. Ciök 6 bäth 9. Ɛ wä kɛ wä kɛ. Kä cia jɛ ŋäc ɛn ɣöö ji̱ dueer cikɛ cieŋ Kuäär Kuɔth bi jek. Bɛ jɛ cɛ. Ŋɛ̈ny, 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 yam ni kɔn. Ɛ cam ɛ ram. Nɛy tin lëë. Tin par kuth ba. Dööm. Wuni tin kɔr kɛ rɔ. Nɛy tin kuël. Ti daar. Ya̱ŋ kɔnɛ. Ti kuël. Ma̱a̱c nath. Kɛ nɛy tin wä cikɛ ciaŋ Kuäär Kuɔth bi jek. Kä tha̱a̱ŋkun ce̱tkɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Kä duŋdɛ ca ilak. Ca jaak gɔaa ci Kuoth iley. Kä cɛ imoc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ciöt. Amen. Ni kɛ ciöt Kua̱ran Yecu Kritho. Kɛnɛ rɛy yiëë kä Kuoth dan. Ya, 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 cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Ni Puɔl tha̱a̱ŋ wan kä jɛ ram ruac grace dan. Kiɛ tiɛ diɛn. Jɛ ram lat grace. Kä jɛ ram lat ti̱ti̱. Ram nyin kua̱r a gueny nɛ gua wä thuk. Ciɛ jɛn tëë ca kɔn cɛ jɛn. Jɛn, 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 jɛn. Ca ŋäc ɣöö nɛn ci dueeri ci cɛ kuɔr kɔ bi. Ci jɛn ŋäc. Ɛ? Jɛn, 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 jɛn. Ca ŋäc ɣöö ci dueeri ci kɛ cɛ kuɔr kuɛr kɔ bi ci kɛn bi jɛ. Ɛ? Cɛ ca kɔn nɔ kä jɛ ram lat grace la kɔn a ŋa̱c ni ca. Cɛ wen ɛn ɛ cuɛ yu lat jiäk, lat jiäk, lat jiäk, lat jiäk, ɛ ŋa̱c. Cɛ lat jiäk, cɛ lat jiäk, cɛ lat jiäk, lat jiäk, lat jiäk, lat jiäk, lat jiäk, lat jiäk. Cɛ kɛ lat, cɛ kɛ lat, cɛ kɛ lat, cɛ kɛ lat, cɛ kɛ lat. Cɛ wen ɛn ɛ, cɛ wen ɛn ɛ, cɛ lat, cɛ lat ci kɛn ciaŋ kuäär Kuɔth bi jɛ cɛ lat ti diaal. Cɛ wen ɛn ɛ, gua̱a̱th go̱o̱rɛ kä bäth 6 kä thok 9 ti bo̱o̱r. Cɛ lar bä gua̱a̱th kä thok Nuäärä kɛnɛ jakä jal ɛlɔ. Cɛ wen ɛn ɛ, and that is what some of you were. Kɛnɛ lari, and that is what some of you are. Tha̱a̱ŋ kɛl. Ɛ? Cɛ wä jɛn ta̱a̱ tɛ tha̱a̱ŋkun nɛy ɛn ta̱a̱. Ɛ ta̱a̱. Duundɛ ɣöö ci ku tëëdi di. Duundɛ ɣöö ci ku tëëdi di. Duundɛ ɣöö ci ku tëëdi. Ɛ? Cɛ wä, but you were washed. You were sanctified. Amen. You were justified. Amen. In the name of the Lord Jesus Christ and by his Spirit. Amen. We are sanctified. Sanctification. Oh. Di kar bel bel. Ko di la ina ri la. La, la jira ri wa. Ɛ, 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 sorry. Sorry, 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 jira. Takɔla. Takɔla. Ɛ, ɛ, takɔla. Ɛ, takɔla. Takɔla. Lakin ɛ tɛ go̱r kɔn ɛ kɔn ɛ di. Hiɛ jɛ ta̱a̱ dee tɛkɛ kɔn tɛ. Jɛ la ri kɔn kɔn. Jesus tɛ kɔn wuɔc kä duer. Tëë kɛ luaŋ mi bi kɔn ɛ päl ɛ duer. Ɛ? Mi ci kɔn ɛ mɛk. Te Jesus kɛ luaŋ in ban päl duer. Kɛn wuɔc ni kɔn kä lia̱a̱ kɛn duk kä ruaadɛ. Mi kɛn kɔn wuɔc kä duer a? Kɛn kɔn wuɔc kä lia̱a̱ kɛn duk. Kɔn wuɔc kä duer. Kɔn mɔ. Ɣöö ci Jesus kɔn wuɔc kä duer. Ɛ tɛ ba kɔn kuël mi tɔt. Cäŋ bɛ yi bä pin mɛ ba da wee lɛ mɛ mä. Kä buk dan mɛ. Buk mɛ cualɛ di. Ɛ? Yes. Seventh Day Adventist fundamental belief. Itin bok mi jɛ dan la kɔn a ŋi̱ny ni nɛy tin bɔn bä. Ti bä rɛy luak. Cɛ tekɛ riɛk gua̱a̱ mi tɛ̈ɛ̈. Tekɛ riɛk gua̱a̱ bä kɔn bä ni nɛnɛ. Gal kɛ kɔn, kɛ kɔn jiök yari. Kɔn kɛ banɛ loc kä basic. Ɛn loc kä nyin kɔn ti bä mi tɔt bä kuɛn thi̱n. A mi te kɔn kɛ gua̱a̱th bä bi kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ cuali life, death and resurrection of Christ. Jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛni kä page 129. Ɛnɔnɔ kä page 129. Ca duɔl lak thi̱n. Ɛnɔnɔ cɛ lar nɛnɛ, what can Jesus' perfect life do for us? Ala ti Jesus. Ɛŋu yɛ lät kä kɔn? Ɛŋu ci Jesus ɛ lät kä kɔn? Ɛnɔnɔ ba kuɛn gua̱th kɛn bi kuɛn kɛɛliw. Lakin bi ɔ kuɛn kɛɛliw ma kuɛn doctrine mɛ kɛɛliw. La wä te ci lip gua̱th bi cu kuɛn bi, then you can teach it the way you want. Kɛnɛ naŋ kɛ naŋ dämɛ jɛ naŋ ɛ go̱o̱r naŋ. Ɛ bi go̱o̱r wä bä malɛ kɛ thäk bä wä. Bi ku wä kɛ thäk, ku wä kɛ ni. Kua̱th bä ci go̱o̱r wä bi wä kɛ. Bi cu ŋi̱i̱c kɛ naŋ bia Yecu Kritho. Cɛ wee nɛnɛ, cɛ wee Jesus lived a pure, holy and loving life, relying completely on God. Ɛnɔnɔ. Cɛ wee Jesus jɛn cɛ tëk mi tëë ni, tëk mi thil bɛɛl, tëk mi rɛl rɔɔdɛ, tëk mi tekɛ nhök, tëk mi ci rɔɔdɛ ca Kuoth kɛɛliw. Ɛnɔnɔ. Cɛ riɛt bɛ lar gua̱a̱n. Cɛ wee this precious life he shared with repentant sinners as a gift. Ɛn tëk Jesus ɛmɛ, ɛ? Tëk ɛmɛ, this precious life, tëk Jesus ɛ rɛl rɔɔdɛ nɛmɛ. Mi gɔaa ɛmɛ, cɛ nyuak kɛ ŋa? Kɛ ji̱ dueer ti tëëdi. Ɛ? Ti ci rɔɔdi ri̱t dueerikiɛn. Ti gua̱th ni ŋuan dee kɔn lat ni kɔn ni kɔn ëë. Ala ɣöö ciaŋ cuŋ ni Kritho ciɛ bi̱i̱ mi kum duer piny. Ciaŋ cuŋ ni Kritho ciɛ bi̱i̱ mi kum duer piny. Okay. A wa gua̱a̱ mɛnɛ. Cɛ wee nɛnɛ, cɛ wee in the parable of wedding garment, the guests who arrived in his own clothes were not cast out because of unbelief. Cɛ wee nɛnɛ kä parable mi cɛ ruac kɛ kui̱ mi̱eth wedding garment bi̱i̱ kuën. Ruac kɛ kui̱ kuën ala kuäär mi ci na cual kuën gua̱a̱th kuën. Ɛ? Cɛ wee nɛnɛ ala jal ci ben kɛ bi̱i̱dɛ. Kanɛ yak kɛ kui̱ thɛl ŋäth kädɛ. Cɛ ben kɛ bi̱i̱dɛ. Ben kɛ köödɛ mi nhɔk. Ben kɛ ya̱ny ya̱ny. Kä ca wee gua̱a̱th kuën mɛ wä na thi̱n baŋ lɛ. Gua̱a̱th kuën baŋ lɛ. Tëëkɛ bieyni ci ram bä i̱ bi̱i̱dɛ. Lakin däŋ lɛ. Ay lɔr bi̱i̱dɛ yɛla. Cɛ ben. Kanɛ jiɔk i̱ wër wër, ci ram ci ram bä wër wër, thil ŋäth wër wër jiɛn. Kanɛ tuk. Ciɛ jɛn. Cɛ wee kanɛ tuk. Cɛ wee nɛnɛ, he had accepted the invitation to the banquet. Cɛ nhɔk ɣöö bɛ tëëdi bɛ ben gua̱a̱th kuën. Cɛ nhɔk ɣöö tëëdi bɛ ben gua̱a̱th kuën. Ti ŋuan dee kɔn lat thi̱n ɣöö thilɛ kɔn gua̱a̱th. But his coming was not enough. Bendɛ cɛ ku nhɔk ɣöö bɛ ben gua̱a̱th kuën, lakin bendɛ gua̱a̱th kuën bɛ ɣöö cɛ ben, cɛ ben nyuur gua̱a̱th kuën cɛ tëëdi. Cɛ rɔm. It's not enough just to come and you sit. No. There is something to do. Tëëkɛ mi bɛ lɛ. Cɛ wee nɛnɛ. Cɛ wee nɛnɛ, similarly, cɛ wee nɛnɛ, but his coming was not enough. He needed the wedding garment. Go̱o̱rɛ ŋu? Go̱o̱rɛ bi̱i̱ kuën. Kuën ŋu? Ciaŋ cuŋ ni Kritho. Go̱o̱rɛ ciaŋ cuŋ ni Kritho. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱rɛ ciaŋ cuŋ ni Kritho. Ɛnɔnɔ. Similarly, belief in Christ is not enough. Lar ŋa? Ɛŋa lar ŋa? Ɛ gaŋ ŋa? Belief in Christ is not enough. Just believe, just believe, just believe, just believe. Ala kä mat mi cɛ lar nɛ grow in Christ. Ku bi jɛ wä kuɛn. Just believe in Christ is not enough. What is it? What to do? Cɛ wee nɛnɛ, cɛ wee nɛnɛ, similarly, belief in Christ is not enough. Cɛ wrong. To be representable before King was also need Christ's perfect life, his character, his righteous character. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö bɛ te nhiam Kuɔth, nhiam Kua̱r rɔ̱ŋ. Go̱rɛ tëk Jesus in rɛl rɔɔdɛ. Go̱rɛ ciaŋ cuŋ ni Kritho. Kɛnɛ nɛ cɛ wä nhiam banɛ jiɛɛn dee kalas. Kɔn thiak jiɛɛn. As sinners, ce̱tkɛ ji̱ dueer, ɛ? As sinners, we not only need the debt to be cancelled, we need our bank account to be restored. Ala wä kɔn ji̱ dueeri, ɛ? Ci kɔn go̱r ɣöö i̱ bäth ba kɔn jiök, ca i̱ bäth kä wiak. Ca i̱ bäth kä, no. Go̱r kɔn i̱ ba wulɛ. Yuk kɔn i̱ ba bä baŋ ba wulɛ. Ba kä luɔc. Our bank account must be restored. Ciɛ just ɛ cakɛ bäl kä wiak. Lakin ba wulɛ. Yuk ti̱ti̱ i̱ ba bä baŋ ba lel. Ba kä luɔc thi̱n yuk di ɛn ɛ kual. Ca bi juuc yɔ̱ŋ kɔn i̱ wiak. Yuk di kɔn ɛ kual ba kä lel. Ba yuk thi̱n ba kä luɔc thi̱n. Kä ba kä luɔc thi̱n ŋa? Jɛn ba cɛ ba kä ŋun kɛ ciaŋ cuŋ ni Yecu Kritho. Cɛ wee, we need more than release from prison. We need to be adopted into the family of King. Bäth muc ba lar ca kɔn loc la, ba kɔn jakä gat kua̱r. Kɛnɛ nɛ, jɛn la cɔal kɛ adaptation. Ɛ? Ca kɔn bi luny bäth. Kɛ kɔn kɛ kɔn du, kɔn kuël, ca kɔn yɛn kä thi̱n, ci bi ben ci lɛ style luny bia. Ba wä ëë. Ba kɔn jakä gat kua̱r. Bi kɔn cieŋ kɛ ciaŋ gat kua̱r. Kä nɛnɛ nɛ ba kɔn jakä gat kua̱r. Ɛ? Bi kɔn ɛ gat kua̱r. Ti ɛ wecɛ ci ba da̱ŋ cɛ wä. Banɛ ku kuɛni ciök kɛl. Banɛ yuk pek thi̱n. Rɔn mi ci kɔn gua̱l jek kɛ gua̱l ci gua̱l nan rialikä. Bi kɔn ruac thi̱n, bi kɔn ruac thi̱n, bi kɔn ruac thi̱n, gua̱l a jɛ riɛk. A jɛn gua̱l. Bi kɔn ruac thi̱n, bi kɔn liŋ kɔn. A jɛn ŋi̱i̱cä mɛ bi la ŋi̱i̱cä ŋa̱ni. Ŋi̱i̱cä ŋa̱ni. Ɛ? Tey tin bɔ tin la kɔn ŋa̱ni. Ŋi̱i̱ci bɔ nyɛ jɛn. Ŋi̱i̱ci bɔ nyɛ. Ɛn ɛ yor kɔn nɛ jɛn na kɔn nan nɔ kä ya ba̱ny. Kɔn ɛ ba̱ny thoŋ wanɛ. Cum kä, cum kä, cum kä, cum kä. Cir kɛ ni liɛl. Ɛ? Kä ci piɛl president lari. Kɛn ku lɔ lɔcdɛ ni dan. Kɛn ku liŋ gat. Kɔ ganɔ la thok kɛ ti. Kɛn ku liŋ gat. Ɛ? Kɛn ku gat, kɛn ku lɔ lɔc. Kɔ duɔr bi yɔl lɔc, biɛla, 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 kɔ lɔc in kɔ. Banɛ rɔɔdan moc kɛ ciök in diak. Bi cien bi lɛ lat. Kä ji̱ Gali Kuɛɛr mi rɛwdɛ, thok 74. Bi cua jɛn cua dan juak banɛ päk thi̱n. Kuɛɛr mi rɛwdɛ, thok 74. 2 Chronicles chapter 7, verse 14. Mi wä nɛɛkɛ wä pal thiecä, kä ca rol kä jiäkiɛn. Ɣän bäkɛ liŋ ni nhial, kä bäkɛ pal dueeriɛn. Kä bä muniɛn jakä gɔaa. Cɛ lar nɛnɛ, mi wä nɛɛkä, who are called by my name. Tɔr bi kɛn thok Nuɛri bi go̱r bɛ. Who are called by my name. Nɛɛkä tin cɔal kɛ ciötdä. Mi wä kɛn wä pal, ɛ? Ɣän bä ŋulɛ. Mi wä kɛn wä pal kä bi ŋulɛ. Kä bä kɛ rɔ ri̱t rɛy dueeri. Ɣän bä ŋulɛ. Bä pal yɛ liŋ nhial kä bä ŋulɛ. Kuäär malä. Te kɛɛl kɔn. Kɔn poth. Kɔn pi̱th rɛy rɛy. Mani mɔ banɛ ji̱ kɛ jɛ. Rɛy kua̱r, Kuäär malä te kɛɛl. Amen. Lar kɛ yɛn diaal tɛth lɔaac kɛ päl cini cia ruɔ̱n päl piny kɛ jɛ, ɛn thaak kɔn lip. Ni ɣöö tin canɛ liŋ gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kä tin dee kɔn gɔw lat. Gɔw dee kɔn dhil ɛlɔ̱ŋ, ni ɣöö gɔw tin canɛ liŋ. Ɛn ni, ɛŋu dee kɔn lar kɛ kui̱ ram min ci kɔn ŋi̱i̱c? Gua̱a̱th ɛmɛ dee wä ni kɔn bä guɔ̱k palä. Duundɛ ɣöö ci kɔn ran bi jiɛc ɛ tɛm, tëëkɛ la bi ba la. Tëëkɛ la Pastor Siɔk ni kuɛ kɛ wä bi ben. Bɛ rɔ cu jiɛc kɛ jɛ. Palä rɔɔdun piny cɛ kɛ ta̱a̱n päl jɛ rɔɔdun piny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ciaaŋdun. Ciɛ walɛ kä.